Tasi nia kbiit no furak nu'udar rikusoin boot ba Timor-Leste, maibé oinsá mak ita bele proteje tasi ba futuru, mai husi resposta mai husi foin-sa'e sira. Iha Loron Nasionál ba Tasi, Ministériu Edukasaun lansa atividade Tara Bandu do Oceano no Promesa Ekolójika iha eskola nasionál sira, tradisaun tuan nakfila ba lisaun moris nian. La'ós de'it liurai kakatuas kbiit nian sira mak kesi bandu, dezde kbiit foun mai husi estudante sira ne'ebé jura atu dezafia poluisaun no foti aas kbiit ekonomia azúl nian. Maioria mós ho alin ki'ikoan sira, sira haree, sira katak ita tenke kuidadu ita-nia tasi, ho Tara Bandu ida-ne'e hanorin ita katak ita presiza tebes kuidadu ita-nia tasi, kuidadu tebes ita-nia tasi. Tanba iha ne'ebá dehan katak ha'u-nia tasi, ha'u-nia Timor. Katak tasi ne'ebé mak iha Timor sorin ne'e katak sira ne'e hola parte Timor, katak ita presiza kuidadu de'it ita-nia tasi. Tanba ita-nia tasi mak ita-nia rai. Ita labele ho liafuan de'it. Wainhira ita jura ba jura, ida-ne'e se ita jura ba jura, se wainhira la la'o ho asaun ne'e hanesan de'it. Ita bele jura iha oin katak ema hatene katak ita jura, maibé wainhira la la'o hanesan ho asaun ne'e hanesan de'it. Ne'e katak la iha valór ida. Ne'e wainhira ita la presiza ita jura, maibé ita tenke halo liafuan hirak ne'e ho ita-nia asaun rasik. Katak ita labele ko'alia de'it, maibé presiza ita-nia asaun. Tanba ita presiza kuidadu de'it ita-nia rikusoin sira-ne'e, tanba ita-nia rikusoin mak sei hamahan ita ba iha futuru oin mai. Se ita la kuidadu agora, oinsá ita-nia futuru oin mai. Ho nune'e mak ita estraga mós ita-nia ekosistema iha Timor-Leste, ita halakon ona furak husi tasi ne'ebé mak ita sempre bá pasa férias iha ne'ebá. Ho ida-ne'e mak hasai impaktu boot tebes ba iha ita-nia rai ou ita-nia tasi, tasi Timor-Leste. Iha klase laran prátika instrumentu kulturál nian ne'e sai hanesan parte ba siénsia ambientál, Ministériu Edukasaun hakarak tradisaun labele lakon, maibé sai matadalan ba foti desizaun nian. Iha ne'ebá dehan katak, ho tema jerál ne'ebé mak ministériu sira tau iha ne'ebá dehan promove no proteje tasi liuhusi Tara Bandu ba futuru ne'ebé sustentável. Iha tema ida-ne'e, ninia sentidu husi tema ne'e maka oinsá sira bele eduka nafatin sidadaun sira, i liuliu estudante sira, atu bele komprende oinsá bele halo protesaun ba ita-nia tasi. Oinsá bele kuidadu ita-nia tasi, i proteje ita-nia tasi, atu ita-nia tasi ne'e bele sai hanesan ita-nia rekursu ida ne'ebé maka bele fó sustentabilidade ba ita-nia país. Tara Bandu ne'e, i seidauk bele implementa másimu. Hanesan ha'u dehan ita iha, hakarak ita halo protesaun ba tasi. Por ezemplu, ita labele soe lixu arbiru, atu nune'e lixu sira-ne'e labele bá to'o iha tempu udan, atu labele bá tama fali iha tasi laran, no fim nia bele estraga fali biodiversidade. Ida-ne'e mak ita tenke haree, tanba ita ko'alia ona Tara Bandu, i situasaun ida hanesan ohin ha'u temi ne'e, seidauk bele implementa másimu. Kurríkulu, tuir kurríkulu ne'ebé mak iha katak matéria espesífiku liu ba ida-ne'e la iha, maibé ida jerál ne'e iha, liuliu matéria jeolojia sira, oinsá ita bele haree ita-nia biodiversidade sira, ita-nia rekursu naturais sira ne'ebé mak iha, ita-nia rekursus minerais sira ne'ebé mak iha. Entaun, ida-ne'e mak iha, maibé espesífiku ba matéria ba ekolojia ne'e, ne'e seidauk iha. Husi eskola ba tasi boot, promesa ohin nian sei lori naroman ba tasi ibun Timor-Leste nian ba aban. Ekipa kobertura, GMN.